Llogwch y mawr Wyn Mason ar ennill y fedal drama. Tro cyntaf i chi ennill honni, sut oeddech chi'n teimlo? Oedden ni iawn. Mae'n lot o pomp y ceremony yn rhan o'r Eisteddfod yn rhywbeth. Dwi'n siŵr bod rhai bobl yn damon wrth ennill gwobrau, damon o'r envelope yn y post. Dwi'n siŵr bod pob diwylliant ddim yn cael pomp o ceremony fel hyn. Oedd yn bryserus iawn nes i fynd hefyd. Siaradwch chydig bach am y ddrama yma felly, a dwi'n dall bod na thema mae'r gerddoriaeth Gareth Bonello, mae hwnna'n chwarae'r rhan fawr yn y ddrama yma hefyd, a mae yna rhyw linyn rhwngwladol iddi hi. Ie. Wel, nes i draws Gareth Bonello yn canu mewn gig yn Abertawe rhyw 2 flynedd yn ôl, ac o'n i'n hoffi ei gerddoriaeth e, ac soniodd e bod e'n sgwennu concept album, yn o bardd o China, hen China, 8th ganrif, Li Bai. Ac o'n i'n hoffi'r syniad o concept album, o'n caru concept albums pan o'n ifanc, fel Ziggy Stardust a bethau fel hyn. A hefyd i'n hoffi barddoniaeth, ac oedd yn y syniad felly oedd yn ddan o Li Bai oedd yn mynd bant teithio ar yr afon yn ffindio gwaith ar yr afon, gadlu wraig a'i blant gatref. So oedd y syniad yn y period fi, so ges i gael gair, ges i'r syniad felly yn y fan o'r lle, o'n ei darn theatr amdano hyn, ges i gael gair gyda Gareth ar diwedd y cyngerdd, ac oedd e'n agored iawn i'r syniad, so ges i fath o sêl bendith o fi wrtho fe, wedyn i fynd mlaen, so nes i fynd bant i gwario blwyddyn off and on yn gweithio ar y drama, a dyn ôl at Gareth blwyddyn yn hwyrach a dangos drama iddo fe. Ac oedd e'n... Ond o'n i moyn rhoi stori fy hunan, felly chi'n cael felly Gareth yn ymateb i barddoniaeth Li Bai. So felly oedd yn tro fi nawr i ymateb i caneuon Gareth. So o'n i'n pwynt o peidio siarad gyda Gareth am flwyddyn, mwyn i fi cael rhoi stamp fy hunan a hwn, felly fi nawr yn ymateb i caneuon Gareth. So mae'r stori dwi wedi creu yn hollol wahanol i stori Li Bai, beth yw'r stori amdano dyn canol oed sy'n cael trafferthion gyda'i deulu ac yn y blaen, a mae fe'n arfer o sgwennu caneuon, ond mae Li Bai yn ymddangos yn ei bywydau ar ôl i'r cymeriad prynu llyfr o barddoniaeth Li Bai, a mae fe'n Li Bai yn rhoi'r challenge iddo fe o sgwennu caneuon yn sefydledig ar ei gerddi fe, a mae'r cymeriad yn derbyn y challenge hyn. Felly, y cwestiwn dramatig wedyn ni, wel, pa fath o effaith mae Li Bai yn mynd i gael ar y teulu hyn ac ar y dyn hyn. So mae philosophy Taoism, hen China, yin-yang ac yn y blaen, dy fewn y fe. So cydbwysedd, a mynd gyda llif ac yn y blaen. Felly, dylanwad Li Bai a Taoism ar y teulu hyn yw'r peth. Felly, mae ddim really yn cyd-fynd. Mae wedi cael ei adladu ar ben album Gareth, mae ddim really ni'n gwneud rhywbeth gwahanol. Man cychwyn, a hefyd yn y drama wedyn chi'n cael darnau o'r caneuon wrth i'r sgwennwr caneuon mae cyfansoddi wrth mynd mlaen.